Ӳлӗмрен пирӗн почта ещӗкӗсене килсе выртакан хаҫатсемшӗн ытларах укҫа тӳлеме тивӗ. Правительство йышӑннӑ тӑрӑх, малашне Раҫҫей почтине пичет кӑларӑмӗсене ҫырӑнса илекенсем патне ҫитернӗшӗн субсиди уйӑрса памӗҫ. Унччен ҫак тӗллевпе ҫулсерен бюджетран 3 миллиард тенкӗ укҫа куҫарнӑ. Халӗ вара почта тӑкакӗсене вулакансем ҫине тиенӗ. 2014-мӗш ҫулхи иккӗмӗш ҫур ҫулӑн ҫырӑнтару тапхӑрӗнчи хаксем ӳсни, паллах, вулакана та, пичет кӑларӑмӗнче ӗҫлекенсене те савӑнтармасть. Раҫҫейре хаҫат-журнал хакӗ 25% ӳсет. Регион тата район хаҫачӗсен ҫырӑнтару хакӗ вӑтамран 200-250 тенкӗ ӳсмелле. Раҫҫей шайӗнче тухакан хаҫатсен хакӗ вара 400-800 тенкӗ таранах. Пӗр хаҫатӑн хакӗ вот ҫакӑнта ҫырнӑ. Ака уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнчен пуҫласа тӑххӑрмӗш эпир ҫырӑнтарма пултаратпӑр 460 тенкӗ те 86 пуспа. Вара халь тепӗр ҫичӗ кунтан хаҫат хакӗ ӳсет. Пулать пӗтӗмпе 744 тенкӗ. Куратӑр ӗнтӗ, 144 тенкӗ пире юлать, тепӗр 600 тенкӗ юлать почтӑна. Эпир, паллах, редакторсем, хаҫатра ӗҫлекенсем, эпир кӑна мар, пӗтӗм ҫӗршыв пек темелле пуль ӗнтӗ, ҫакӑнпа питӗ кӑмӑлсӑр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн халӑхӑн ӗҫ укҫине никам та ӳстермен. Ялта пушшех те лару-тӑру ӗҫ укҫипе яланах йывӑр пулнӑ халӗ ҫавӑн пекех. Вот эпир ҫакна мӗнлерех, сӑмах хитре мар паллах, мӗнлерех ҫӑрӑлса тухӑпӑр, эп нимӗн те калаймастӑп. Ҫапах та киосксенче сутакан пичет кӑларӑмӗсем ҫырӑнса илнинчен чылай йӳнӗрех пулӗҫ. Паянхи кун хаҫат редакторӗсене вара вулакана ҫухатни ҫеҫ мар, хаҫат шӑпи те пӑшӑрхантарать. Пирӗн вулакансем ҫамрӑксен хаҫатне 272 тенкӗпе ҫырӑннӑ пулсассӑн, малашне вӗсен ҫамрӑксен хаҫачӗшӗн ҫур ҫуллӑх хакӗ ӗнтӗ 375 тенкӗ кӑларса хурма тивет. Ку, паллах, ял ҫыннишӗн питӗ пысӑк укҫа. Ҫавӑнпа та вулакансене ӑнланма ыйтатӑп эпӗ, мӗншӗн тесессӗн ҫак ӳснӗ хак вӑл пӗтӗмпех почтӑна каять. Ун эпир редакци каталог хакне тетпӗр ӗнтӗ, редакцие килекен укҫана пачах ӳстермен. Апла пулин те хаҫат хакӗ ӳссессӗн те пирӗн вулакансем упранса юласса, вӗсем малашне те пирӗн хаҫата ҫырӑнса илессе шанас килет. Паллах, кун пек питӗ хӑвӑрт ӳссе кайни пулманччӗ-ха ку таранччен. Ҫавӑнпа та вулаканӑмӑрсене питӗ ыйтас килет, тархасшӑн ҫыхӑнӑва малашне те татас марччӗ. Аталану ҫулӗсем анлӑ. Сӑмахран, ҫак кунсенче кӑна Турцире тӗрӗк чӗлхеллӗ журналистсен пӗрремӗш пухӑвӗ иртрӗ. Эпир чӑвашсем тӗрӗк ҫемйинчен тухнӑ, кӑна вулакан пирӗн пӗлет ӗнтӗ. Вӑт ҫавӑнта калаҫса татӑлтӑмӑр. Малашне чӑваш хӗрарӑмче тухакан статьясене тӗрӗк чӗлхеллӗ ытти ҫӗршывсенче те вуласа тӑрӗҫ. Ҫак пысӑк тарифсене пула, паллах, вулакансен шучӗ чакма пултарать. Пирӗн республикӑра тата Раҫҫейре тухса тӑракан хаҫат-журнал редакцийӗсем, полиграфи предприятийӗсем хупӑнма пултарӗҫ.